Bienvenidos a Relatos del Más Allá. Me encantaría saber desde dónde nos escuchan, dejen sus comentarios, los leo con atención. Y ahora, sin más, prepárense para adentrarse en cada relato. Que los disfruten. Me llamo Mateo Pineda y llevo toda mi vida entre surcos de maíz y lomas pedregosas en un rancho de la Sierra Tarasca, Michoacán. En 1997 me tocó vivir algo que no he podido enterrar ni con trabajo ni con oración. Lo cuento porque todavía hay noches en que cierro los ojos y vuelvo a oler la tierra tibia, el zacate cortado y ese viento seco que presagia desgracias. Aquel domingo había ido a dejar unas calabazas y 2 costales de frijol a unos parientes de un poblado a 3 leguas. Salí de regreso como a las 6 y pico, con mi mula Canela marcada con el hierro de mi padre y una lámpara de mano en la alforja por si me alcanzaba la noche. El camino de vuelta era una vereda ancha al principio, luego se estiraba entre potreros, y más adelante se metía al monte donde casi nunca se veía gente a esas horas. Había pájaros callándose y el cielo se iba poniendo naranja pálido, de esos atardeceres que engañan porque parecen tranquilos. A medio trayecto me apretó el estómago. Amarré a Canela de un mezquite gordo, bien asegurada con la reata doble, y me metí unos metros entre el pasto para aliviarme rápido. El aire corría parejo y de pronto se cortó, como cuando uno apaga la radio. En ese mismo instante se oyó un relincho. No era uno cualquiera, traía algo raro, como si se quedara más tiempo vibrando en el aire. Pensé que Canela se había espantado por un tlacuache o por alguna víbora. Me subí el pantalón y salí deprisa. La vereda estaba vacía. El mezquite seguía en su sitio y la reata colgaba suelta. Vi a Canela parada a media vereda, de frente a mí, muy quieta, y sentí el peso de su mirada. «Ya, muchacha», le dije tan calmado como pude, extendiendo la mano. Avancé despacio, notando cosas que me hicieron fruncir el ceño, la postura, demasiado tiesa, las orejas, como clavadas, el aliento, parejo, sin vapor, como si no respirara. Cuando estuve a un paso, la mula inclinó la cabeza hacia mí y soltó una risa. No fue relincho. Fue risa, áspera, como de hombre viejo con garganta gastada. Me quedé helado. Esa mueca no cabía en un hocico. La cabeza subió otra vez y los labios se abrieron mostrando dientes anchos que parecían demasiados. Sentí una fuerza en las rodillas que me quiso tumbar. Me hice para atrás a trompicones. La mula avanzó de lado, clavando las patas con un golpeteo seco, como martillos en tabla. No pateó, no corcoveó, se me vino encima sin parpadear, como si supiera exactamente dónde iba a poner mis pies. Di un salto hacia la orilla y caí entre espinas. Cuando iba a levantarme, escuché otra cosa, detrás de mí, a mi derecha, el tintineo de la campana del corral de Don Mónico, esa que usan para llamar a las vacas. Apenas si se oía, lejano, pero estaba allí, en una dirección que no era la del rancho de Don Mónico. Me atravesó el pensamiento como navaja, ese sonido no debía estar ahí. La mula falsa me olió la nuca. Se quedó a medio paso, como saboreando, y volvió a reír. No sé de dónde saqué valor, con la mano tanteé una piedra y la aventé. No por pegarle, sino por hacer ruido. Cayó donde empiezan los magueyes. El golpe retumbó más de lo normal, como si debajo no hubiera tierra firme. La risa cesó en seco, y entonces oí otro sonido, un resoplido asustado y el golpeteo conocido de mi Canela escapando entre los jarales, con la reata arrastrando. Mi animal venía desde otro lado, con el cuerpo tembloroso. Entendí sin pensar. Corrí hacia donde venía Canela auténtica. La agarré de la crin y me monté como pude. Ni agarraderas, ni estribos, le di los talones y ella salió con toda su fuerza. A mi espalda quedó el bulto que reía, plantado a mitad del camino, mirando, y esa campana repicando en el sitio equivocado. Canela tomó la vereda del arroyo, la que casi nadie usa porque la maleza muerde los tobillos.
Me pegué al cuello del animal y solo le pedí que no se parara. No quise voltear, pero el ruido nos perseguía, pasos que no eran pasos, un trotar sin cadencia y un jadeo que parecía de perro grande. El viento cambió de nuevo y nos trajo olor a rastro viejo, como de cuero guardado en humedad. A la altura del aguaje, mi lámpara se golpeó contra el anca y empezó a botar, marcando con chispas un camino torcido. Me di cuenta de otra cosa que me heló más: los cascos que nos seguían se oían delante, a la izquierda y detrás, como si el cerro mismo nos cercara. Canela buscó la brecha que sube hacia la capilla en ruinas. Yo no había querido pasar por ahí desde que se vino abajo la torre en el temblor. Sube feo, a puro zigzag entre piedras sueltas. Pero esa noche no había alternativa. Subimos tragando polvo y miedo. Detrás, el trotar se volvió un arrastre y la risa regresó, más cerca. En una de las curvas me atreví a mirar sobre el hombro, no vi figura clara, vi bulto y movimiento torcido, algo que copiaba la forma de un animal sin conocerla bien, como un hombre con máscara mal puesta. Vi también marcas en la tierra, 2 líneas profundas y otras 2 muy superficiales, como si la mitad del peso no estuviera. No tengo palabras para describir cómo se mueve algo que no obedece a su cuerpo. La capilla apareció de pronto, oscura, con la campana tirada en el suelo desde el temblor. Ahí supe que la que sonaba en el monte era otra cosa. Frené a Canela frente al atrio partido y, casi sin pensar, arrastré la campana caída hasta el borde. Pesaba una barbaridad, pero la rabia me dio fuerza. La levanté un palmo del suelo y la dejé caer. El bronce retumbó con un golpe que subió por mis brazos y me hizo crujir los dientes. El eco, si así se le dice, corrió valle abajo. No sé si fue fe, costumbre o puro instinto, pero la vibración del metal le hizo daño a lo que nos seguía. El arrastre se detuvo como si hubiese topado con una pared. La risa se quebró en un quejido seco. Lo sentí cerca, detrás del muro bajo del atrio. Levanté la campana otra vez y la solté. El sonido fue más limpio. El aire se apretó y no escuché nada durante un par de latidos. Canela dio 2 pasos hacia atrás, empujándome con las ancas, mirando con pavor hacia el sendero. A la tercera caída, el golpe sonó distinto, como cuando algo se raja. Lo que fuera soltó un bufido y se alejó por la misma vereda por la que había subido, pero no bajó, se internó en el monte, rompiendo ramas en dirección al barranco. No me quedé a averiguar. Monté otra vez y bajé por el lado contrario, aunque tardara más. Canela no necesitó guía, tomó el rumbo a casa con el cuello empapado. Llegué ya de noche cerrada. Mi madre me vio entrar con la camisa hecha tiras y la reata colgando, llena de espinas. No le mentí, pero tampoco le di gusto al miedo. Le conté lo que alcancé a entender, que amarré a Canela, que escuché algo que parecía a ella, que se rió, que otra campana sonó donde no debía y que la de la capilla fue lo único que puso distancia entre eso y nosotros. Mi madre sacó aceite de comer y me frotó los brazos hasta que el frío salió por los dedos. Al día siguiente fui con 2 vecinos a ver el mezquite. Encontramos la marca de la reata reventada, pero no estaba rota, el nudo estaba deshecho, como trabajo de mano. Más adelante, sobre la vereda, se veían huellas chuecas. No eran pasos de hombre ni de bestia, y además iban en direcciones encontradas, como si algo diera vueltas sin decidir a dónde. Ya casi para el aguaje hallamos pelos pegados a un espino, olían a establo viejo y a agua estancada. Nadie dijo mucho. Uno de los vecinos escupió a un lado y se persignó mirando al cerro. «Aquí no volvemos a pasar solos», soltó con voz baja. Yo no regresé por esa vereda al caer la tarde. Y cada vez que la campana de la capilla nueva suena por fiesta o por entierro, me recorre el mismo escalofrío de aquella noche. No sé qué quiso imitarme el camino. Tampoco sé si es justo ponerle nombre a lo que no pide ser nombrado. Lo único que sostengo, aunque me llamen exagerado, es que hay cosas que prueban con la risa antes de morder.
Y si algún día, a la orilla de un mezquite, oyen que su animal se ríe como un cristiano, no se acerquen a verlo, busquen el metal más cercano y háganlo cantar. Con eso, tal vez, alcance para que la noche se acuerde de dejarlos pasar. La deuda del pozo. Me llamo Julián Ávila y soy de San Gregorio, allá en los llanos secos entre Zacatecas y Durango. Toda mi vida he sembrado maíz y frijol en el ejido, he vivido a la medida del agua y del sol. Esto que voy a contar no me lo platicaron en la cantina ni lo escuché en la plaza, yo lo vi, yo lo olí, yo lo cargué en la espalda como costal húmedo que no se vacía. Fue en 2004, un año de sequía que rajó la tierra como cazuela vieja y rajó, peor todavía, la fe de un vecino querido. Cipriano Mercado era hombre de trabajo, manos duras, mirada franca. Tenía un hijo, Pascual, un niño de 11 con paso ligero, ojos limpios, la clase de mirada que parece enderezar a uno por dentro. Una tarde el chico salió tras una chiva que se brincó el alambre, la encontraron después, y a él también, tirado junto al corral con el tobillo inflamado. La marca en la piel no dejaba dudas. No alcanzó el médico. El chico se fue despacio, como aire que se escapa por una rendija. Cipriano lo apretó contra el pecho y desde ese día el altar de su casa quedó sin flama. Dejó de persignarse, dejó de pasar a la capilla, dejó de escuchar la campana. Se sentaba bajo un mezquite a mirar el cielo, no en petición, sino en reto. Una tarde lo vi levantarse con la quijada apretada, arrancar la cruz del patio y tirarla al llano. No dijo nada. Solo escupió al viento, y el viento se lo llevó de regreso a la cara. Los viejos del pueblo empezaron a evitar su sombra, los perros dejaron de seguirlo, el rancho se le fue apagando como fogón sin ocote. Entonces, cuando la boca de la tierra más pedía agua, Cipriano mandó abrir un pozo en el bajo de su parcela. Si el cielo no contesta, que conteste el suelo, dijo. Lo acompañé con 2 peones. Al tercer día salió un aliento caliente desde la oscuridad de la piedra, un vaho espeso con olor a cera derretida y carne reciente. Nos apartamos. Cipriano sonrió sin dientes. ¿Ya oyeron?, murmuró. En la noche lo vi rondar la boca del pozo con una botella, hablando bajito, no rezando, sino pactando con palabras que uno no aprende en catecismo. A la semana empezó lo raro. La milpa de Cipriano pegó pareja aunque no llovía. Las gallinas daban doble. Las vacas parían sin ayuda y ni una sola se enfermaba. Compró un caballo alazán que parecía tallado. El rancho revivió en un mes lo que el resto no logra en 3 temporadas. Pero en la noche los perros aullaban sin mirar a nada, las puertas se movían con aire que nadie sentía en la piel, los gallos cantaban a medianoche como si se les confundiera la aurora. Un olor dulce, pesado, se quedó pegado a su jacal. Cuando pasabas por la vereda se te quedaba en la garganta, como humo de veladora vieja. Yo ayudaba en el corte. Una tarde, metido entre surcos, sentí que el suelo vibraba bajo las botas, leve, como si lo de abajo tuviera vida propia. Miré a Cipriano. Él también lo sintió. No dijo nada. Al caer la tarde, la sombra de su casa se alargaba más que cualquier otra, y de la ventana salía una luz baja que no era de vela ni de focos de los que trajo el gobierno para las bombas. Una noche, desde mi tapanco, vi una figura sentada junto al corral. Era un hombre delgado, con sombrero oscuro y botas color tierra quemada. Fumaba sin brasa y miraba al jacal como pastor que cuenta cabezas. Al parpadear, ya no estaba. La gente volvió al rancho por conveniencia, no por cariño. Cipriano empezó a invitar comida, mezcal, música. Hay para todos, decía. Se vestía mejor, montaba su alazán y la gente lo saludaba con la barbilla, respeto forzado. Las mujeres evitaban su puerta al caer la noche. Rosalba, muchacha de trenzas largas, se fue a vivir con él por un tiempo.
A los pocos días se le apagó la risa. Dormía con una cruz bajo la almohada y el rebozo encima aunque hiciera calor. Una madrugada se fue sin despedirse. Dejó una nota: aquí algo manda distinto. Nadie se extrañó. Pasó un año. Contábamos el tiempo por cosechas, pero Cipriano lo contaba por visitas. Cada cambio de luna, ese mismo hombre delgadito se sentaba junto al pozo. No pedía, no hablaba. Bastaba su presencia para que el aire del patio se volviera espeso. Una tarde de junio, el viento se vino del norte con sabor a metal. Cipriano me llamó. «Ven esta noche», dijo. «Quiero que entiendas lo que es pagar en vida». Llegué cuando el cielo todavía guardaba el último brillo. Había carne en las brasas y vasos listos. Cipriano alzó el suyo. No dio discurso. Solo dijo: «No vuelvan a llamarlo, aunque el hambre muerda». Al fondo, en la sombra pegada al corral, se recortó la silueta de las botas y el sombrero. Nadie más pareció verlo. Yo bajé la vista. La carne sabía dulce, casi a fruta pasada. Esa fue la noche que regresó Pascual. No caminó por la vereda ni entró por la puerta. Lo encontramos al amanecer, de pie junto al bebedero seco, con la ropa de la última vez y la piel del color de la tierra. No era un cuerpo perdido ni una visión de borracho, era la figura de un niño que conocíamos, con los ojos sin brillo de las cosas que reflejan pero no miran. Dijo 3 palabras, muy bajo, sin ternura ni enojo: «Aquí manda otro». Se fue hacia la noria y desapareció sin ruido. Cipriano se dobló como tronco verde. No lloró. Respiró como mula cansada. Los peones no volvieron. Desde entonces el rancho de Cipriano crecía de día y se encogía de noche. Se veía más grande bajo el sol, con la luna parecía estrecho, como si lo apretaran paredes invisibles. La campana de la capilla sonaba sola de cuando en cuando. En el camino a la escuela aparecían huellas descalzas que se borraban a la mitad del tramo. El agua del pozo subía tibia, con un sabor extraño, a mitad de camino entre azúcar y óxido. La bebían los animales y se quedaban quietos, mirando hacia nada durante minutos. Cuando se cumplió el 2º aniversario de la muerte del niño, Cipriano me pidió que lo acompañara a la madrugada. Fuimos al pozo. Puso una tina, se quitó la camisa, encendió una vela que no alumbró nada más que su cara. Tenía los ojos gastados. Dijo, sin mirarme: «Si ya no me toca a mí, que al menos quede advertido quien venga». Se hizo un corte en el antebrazo con una navaja vieja y escribió en la viga del corral una frase que aún hoy se lee: «Si hay luna, lo que arrancas abajo se cobra arriba». Ese mismo día por la tarde, prendió fuego al granero. No lo hizo con rabia. Lo hizo como quien cierra una cuenta. La gente del pueblo se arrimó hasta el lindero y se quedó ahí, sin cruzar. Las chispas subieron, la flama crujió, el aire se llenó de ese olor dulce y pegajoso que ya distinguíamos todos. Entre los destellos alcancé a ver, en el límite del patio, las botas del hombre. No movió un dedo. No hizo falta. Cipriano no huyó. Se sentó junto al bebedero, dejó que la luz le pintara la cara y habló en voz baja, palabras que no eran para mí ni para nadie de aquí. No había súplica, no había pleito. Era la confesión de un campesino que quiso que la tierra hablara como habla el cielo y aprendió, tarde, que todo tiene peso. Cuando el techo cayó, yo corrí, al voltear, lo vi inmóvil, chiquito dentro de un mundo de lumbre. Al día siguiente, entre ceniza y lámina negra, quedó algo que nadie quiso tocar: 2 botas oscuras, puestas una frente a la otra, con los bordes chamuscados. El pozo amaneció con una nata parda sobre el agua. El alazán se soltó y se fue hacia el norte. Los pájaros que se paraban en la cerca no cantaban. La cruz que Cipriano había tirado meses atrás apareció de pie junto a la vereda, no clavada, solo sostenida, como colocada por manos que no dejan marca.
Hoy el rancho es un cuadro quieto de polvo y maleza. De noche, si uno se equivoca de camino y pasa cerca, oye pasos sobre la caliche, siente que la boca se le seca con un sabor a cera. Algunos cuentan que ven a un niño parado en la noria, otros dicen que un hombre con sombrero fuma sin brasa junto al corral. Yo no discuto. Me basta con lo que cargan mis manos, con lo que no me deja dormir. Digo esto para que quede memoria, porque en el campo la palabra es lo único que no se quiebra con el calor. Cuando el cielo no contesta y uno se atreve a llamar a lo de abajo, hay que estar dispuesto a beber lo que suba. Y no hay sed que alcance para pagar ese trago. La carga. Me llamo Evaristo Camacho y vivo en la Sierra Norte de Puebla. Soy campesino desde niño. Lo que voy a contar pasó en el año de 1994, cuando tenía 28 y regaba la milpa a deshoras porque ese verano el agua escaseó. No busco convencer a nadie, solo dejarlo por escrito para que no digan que nadie advirtió. En mi pueblo, San Miguel Soapila, se hablaba de una aparición a la que le decían la carga. No era la clásica mujer que llora ni la dama de camino, esta venía cubierta con manta y un rebozo tan oscuro que parecía tragarse la luz. No se le veía el rostro, solo los pies descalzos, secos como rama de encino. En los brazos traía algo envuelto, apretado contra el pecho, y a quien se atrevía a mirar qué llevaba, se le iba la razón. Eso decían los viejos entre café de olla y tortillas del comal. Yo lo tomaba como cuento para espantar borrachos. Aquel día terminé tarde. El acequilón soltaba un chorro tímido, así que me quedé cuidando el riego hasta que la luna ya pintaba las pencas de los magueyes. Mi compadre Hilario se adelantó con su burro porque su esposa estaba por aliviarse. Me quedé solo, con el machete clavado en el suelo y la lámpara de petróleo colgando de un alambre. Entonces los perros del rancho de don Lázaro comenzaron a ladrar hacia la vereda del barranco, uno tras otro, como si alguien caminara a paso lento. Apagué la lámpara para acostumbrar la vista. Escuché el crujir de hojarasca, respiración serena, pasos descalzos. El aire traía un olor dulce, no de flores, sino como de maíz cocido que lleva mucho rato en la olla. La vi cuando cruzó entre los mezquites. No levantó la cara. Ladeó el cuerpo como quien protege algo frágil. Sostenía un bulto envuelto en manta. Venía directo hacia mí, despacio, sin ruido. Me tensé. Quise decirle que se siguiera por el camino, pero se detuvo a 1 metro. Levantó la cabeza lo mínimo, lo justo para que el rebozo dejara salir un hilo de voz, plano, sin pena ni urgencia: ayúdeme a ver. No pidió agua, ni comida. Dijo eso, nada más. Y con un leve movimiento me presentó el bulto, como invitando a quitar la manta. El cuerpo me ordenó mirar, la curiosidad me quemaba los dedos, pero recordé las pláticas. Hice lo contrario. Me agaché por el machete sin dejar de verla, mantuve la vista en la tierra. Le dije que no podía. Lo dije rápido, casi sin aire. La figura se quedó inmóvil, luego inclinó la cabeza hacia el costado, como quien no comprende. Sentí la mirada desde adentro del rebozo, pesada, buscando un resquicio. No cedí. Después retrocedió un paso. Los perros callaron de golpe y el olor dulce se fue apagando como si lo chupara la barranca. Cuando levanté la cara, ya no estaba. Solo quedó la vereda con la tierra apisonada y una marca alargada, como si hubieran arrastrado costales. Corrí a casa con la lámpara apagada. Mi esposa, Rosario, me vio pálido y puso café. No quise contarle. Apenas me senté cuando llamaron al portón. Era el hermano menor de Hilario, con el rostro deshecho de miedo. Hilario había llegado diferente, con los ojos abiertos como si no parpadearan, golpeando la mesa, rompiendo jarras, sin decir palabras que tuvieran sentido. «Ven», me dijo, «ayúdame a tenerlo».
Fuimos. En su cocina el aire estaba espeso, como si quemaran azúcar. Hilario se daba contra el piso y se jalaba del cabello. No decía insultos ni pedía ayuda, repetía la misma frase, apagada, como eco dentro de una botella: ayúdeme a ver. Lo amarramos con mecate a una viga. Se doblaba, se arqueaba, trataba de llevarse las manos a la cara. Su esposa lloraba en silencio, con las manos en el vientre. La gente sugirió llevarlo con la señora Teodora, partera y curandera. La despertamos a medianoche. Hilario se seguía moviendo como si algo le picara por dentro. Las gallinas alborotadas, el fogón encendido con leña de ocote. La mujer nos dejó entrar, extendió una cobija en el suelo y lo puso encima. Tenía el pulso desbocado, la piel helada. Teodora olió el aire y frunció la boca. Se trajo pegada una mirada ajena, dijo. Tomó ruda, un poco de copal, alcohol de caña y un huevo recién puesto. No hubo rezos largos ni teatro. Le pasó la rama por la espalda y el vientre. El olor dulce volvió, como si lo trajeran desde la puerta. Ella chasqueó la lengua. No miren hacia afuera, advirtió, ni abran la manta si alguien se las ofrece. Quebró el huevo en un vaso. La clara era espesa, con filamentos que subían y bajaban, como pequeñas raíces buscando agarrarse. Lo cubrió con un plato de peltre. Puso sal gruesa en el piso, dibujando un círculo. Le untó alcohol en la nuca y la coronilla. Hilario dejó de forcejear por un instante, respiró hondo y luego se puso rígido, con la boca apretada. De sus dientes salió un sonido de molienda, seco, persistente. Teodora metió sus dedos, con cuidado, y le abrió apenas la mandíbula. Entonces Hilario arqueó la espalda y expulsó algo que cayó al piso con un golpe sordo. Era una mazorca pequeña, pálida, sin grano, apenas una espiral de cabellos secos pegados con una especie de miel espesa. La curandera la recogió con una pala, la roció con alcohol y la llevó al fogón. Cuando tocó la lumbre, el olor dulce se volvió agrio y se apagó de golpe. Hilario se quedó quieto. Con esto no basta, dijo Teodora, hay que ir al lugar donde lo engancharon y devolver lo que no es de uno. Nos miró como se mira al que va a entrar a una cueva. Acordé ir yo antes del amanecer. Rosario no quería, pero sabíamos que si no se hacía, Hilario quedaría como estaba o peor. Regresé por la vereda mientras asomaba la primera luz. Llevé sal, cal, una veladora y una navaja. El campo estaba mudo, como cuando la helada anuncia su llegada. Encontré las marcas en el suelo, las mismas que vi en la noche. Seguí el rastro hasta un claro junto a la piedra grande que todos usamos de referencia. Allí, sobre la tierra húmeda, estaba la manta doblada, limpia, sin mancha. No se movía con el aire. Parecía esperar. No quise tocarla con la mano. Usé la navaja para levantar una esquina. Debajo no había criatura ni muñeco. Había un huequito, me mordí la lengua, no debo nombrarlo así, un hoyo perfecto, pequeño, negro como agua profunda, y del fondo subía ese olor dulce, tan fuerte que picaba los ojos. Sentí el deseo de inclinar la cara y mirar adentro. Las rodillas me temblaron. Cerré la manta de un golpe, tiré sal alrededor y cal encima. Encendí la veladora, recé una oración corta como quien tira una cuerda al pozo. El aire cambió. Algo retrocedió despacio, sin dejar rastro. Apagué la vela con los dedos y regresé sin voltear. Cuando llegué a casa de Hilario, la partera le estaba frotando aceite en las sienes. Tenía la mirada cansada, pero reconocía a su esposa. Dijo que le dolía la mandíbula y que le zumbaban los oídos. No recordaba la tarde ni la noche. Le contamos lo justo. Él bajó la cabeza y lloró de alivio. Hilario sanó, aunque no del todo. Desde entonces le dan ausencias, momentos en que se le va la vista hacia el cerro y se queda quieto, como esperando que alguien le pida un favor imposible.
dejó de trabajar de noche. Yo también. Cuando pasa la temporada de riego, procuro salir en grupo. Si un forastero me dice que son supersticiones, no discuto. Le señalo la vereda y le digo que camine solo, que regrese y cuente. A veces, muy de madrugada, antes del primer gallo, se siente otra vez ese aroma de maíz cocido que nadie puso al fuego. Los perros se quedan con el hocico apuntando hacia la barranca y no ladran. La casa cruje como si alguien la empujara desde afuera. En esos momentos me tapo la cara con el sombrero, recuerdo la voz plana, sin emoción, y repito en la mente, como un rezo: no mires, no ayudes, no levantes la manta. Escribo esto para que quede. La carga anda donde el campo queda a medias entre la milpa y el monte, donde el camino se quiebra antes de llegar al pueblo. No hay espanto que pueda más que la curiosidad de un hombre solo a la intemperie. Lo que sea que va dentro no quiere lastimarte al principio. Solo quiere que mires. Con eso le basta. Y cuando miras, ya no te devuelve completo. La que no contaba. No soy de inventar cosas. Aprendí a contar ganado antes que a leer y a desconfiar de lo que aparece cuando el campo se queda en silencio. Me llamo Basilio y esto pasó cuando tenía 23, en un rancho entre Pinos, Zacatecas y el linde con San Luis Potosí. Me contrataron 5 noches para cuidar las vacas de don Evaristo, 60 cabezas marcadas con EV y una campana vieja colgando de un mezquite para ahuyentar coyotes. Antes de irse, don Evaristo me dio 3 reglas que dijo con la cara seria, como quien entrega una herida. Primera: si al conteo te sale una de más, no le hables ni la veas directo, solo vuelve a empezar y quédate quieto. Segunda: si oyes pasos o una mujer te habla, no respondas. Tercera: si ves bolas de lumbre moviéndose arriba del llano, métete a la casa de campaña y reza. Me burlé por dentro. Era junio, la tierra olía a pasto reseco y a sal en la ropa. Pensé que lo peor serían las desveladas. La primera noche fue mansa. Armé la casa de campaña en medio del potrero, con la lámpara de pilas colgada de un alambre. Los animales se acomodaron por corraletas imaginarias, buscando sombra de cardenches. Conté al caer la tarde, 60. Volví a contar ya de noche, 60. El viento arrastraba un sonido de grillos y el tintineo de la campana en el mezquite. Dormí a ratos, con el machete cerca. La segunda noche me sentí dueño del llano. Preparé café en una latita sobre brasas y tortillas frías con queso. El silencio extendía la piel y lo rompían de vez en cuando aullidos lejos. 60 al atardecer, 60 a medianoche. Me acosté con la seguridad propia del que no entiende todavía. La tercera noche cambió algo que no sé explicar. Fui al arroyo seco a llenar el bote y, al volver, vi a una novilla apartada hacia la orilla del terreno. Era más oscura que las demás y no recordaba su mancha en la frente. Pensé que el calor me estaba jugando una mala pasada. Hice el conteo con calma, con el dedo marcando en el aire, 1, 2, 3. Cuando terminé, me salieron 61. Sentí un frío raro en la nuca. Respiré hondo, me acordé de la primera regla y empecé de nuevo, ahora sin mover los labios. 60. Cerré la cuenta apretando los dientes. No miré a la novilla que seguía en la orilla, inmóvil, como si rumiara sin ruido. No hubiera pasado a mayores si no fuera porque a eso de las 3 me dieron ganas de ir al baño. Salí y la vi otra vez, no lejos de mi casa de campaña. Detrás de ella estaba una mujer de rebozo, parada con la cara volteada hacia los cerros. No sé de dónde salió. No escuché alambres ni pasos, nada. Sentí que la piel me picaba por dentro. Me acordé de la segunda regla. Di la vuelta para regresar a la casa de campaña. Entonces ella habló bajito, como si ya me conociera,
Buenas noches, Basilio. Se me aflojaron las manos. No respondí. Adentro, con la lámpara apagada, sentí como el viento dejó de moverse. El plástico de la casa se templó. Se oyeron pisadas lentas alrededor, una, luego otra, y otra más, como si rodearan mi cielo de lona. El tintineo de la campana del mezquite se hizo más cercano sin que nadie la tocara. Me puse el rosario de mi madre entre los dedos y recé sin voz. Afuera sonó algo parecido a risa vieja, burlona. Me mordí la lengua para no gritar. Aguanté con la espalda pegada al piso. No sé cuánto duró. Cuando por fin llegó un aire fresco, salí. La mujer ya no estaba. La novilla tampoco. Conté por inercia, 60. Me quedé viendo el suelo y encontré huellas raras en la tierra floja, como de pezuñas puestas de frente, una tras otra, a modo de pasos que no correspondían a ninguna vaquilla. Le eché la culpa al cansancio. Dormité lo que quedaba hasta el amanecer. Las vacas masticaban como si nada. Nadie se espantó en la noche. Nadie, salvo yo. La cuarta noche supe que las reglas no eran solo para espantar muchachos. Al principio todo normal, al atardecer, 60. Pero a medianoche, cuando los ojos ven de menos, la novilla apareció de nuevo, un poco más cerca del mezquite. Al lado, la misma mujer, ahora con el rebozo caído en los hombros. No caminaba. Simplemente estaba. El aire olía a monte recién quemado sin que hubiera humo. Me metí al refugio con el machete y el radio de pilas. No lo prendí, sabía que la voz mecánica me traicionaría. Y entonces llegó algo que no le deseo a nadie. Por la tela clara de la casa se dibujaron dos sombras. Una era larga y arqueada, como de animal que se levanta más de la cuenta. La otra tenía la forma de una persona encorvada. Se acercaron, tocaron la lona con una presión mínima, probando. Escuché dos voces al mismo tiempo, lejos y cerca, con palabras que no entendí. No eran bramidos ni canto. Era otra cosa. La campana del mezquite tintineó sin viento. Yo rezaba, apretado. El costado de la casa se hundió hacia adentro, como con una mano extendida. Vi los dedos marcados apenas, o lo que parecían ser dedos, alargando la sombra. El machete me pesó como si fuera de plomo. No me atreví a moverlo. No salgas, me ordené. No respondas. Cerré los ojos. Cuando abrí, había silencio. Me quedé quieto hasta que el cielo palideció. Afuera, las vacas seguían echadas. No había alboroto. La campana estaba torcida, como si la hubieran jalado hacia abajo y luego soltado. En el suelo, junto a mi casa, encontré una marca en redondo, profunda, de pezuña con algo parecido a talón. No lo he vuelto a ver en mi vida. La quinta noche fue la peor. El día se hizo largo, como si el sol no quisiera irse. Comí poco. Preparé el conteo temprano, 60. Al anochecer, 60 otra vez. Cuando llegó la hora en que el mundo agacha la cabeza, no hubo viento ni grillos. Una calma que no era de Dios. Empecé a notar luces arriba de la loma, chiquitas, errantes, como carbones que alguien sopla y luego apaga. Subían y bajaban sin rumbo, y a veces se juntaban dos y luego se separaban. Me acordé de la tercera regla y me metí en la casa. Desde adentro, la lona dejó pasar un resplandor que se movía despacio. No eran relámpagos ni lámparas. El resplandor entraba por un lado, se iba por otro, y cada vez que pasaba sentía un calor leve en la cara, como si abrieran un horno lejos. No sabía en qué pensar para no pensar en eso. Repetí nombres, fechas, Padre Nuestros, lo que fuera. No sé cuánto duró. Cuando paró, el campo recuperó su respiración. El amanecer trajo un silencio distinto, no de descanso,
sino de escuela que acaba de presenciar algo que no quiere recordar. Desarmé la casa con manos torpes, conté por última vez, 60. Don Evaristo llegó a media mañana, a caballo. Me vio la cara y asintió sin preguntar. Le entregué el machete con la funda húmeda de sudor. Me dio el pago y una mirada que no se olvida. Las reglas están para cumplirse, dijo no más. Volví a mi casa en la orilla del pueblo. Dormí 2 días con el radio prendido bajito. La gente siguió su vida, la señora de la tienda moliendo, los niños detrás de una pelota, el camión del gas con su tonada. Quise convencerme de que lo que pasó fue puro nervio. Uno se arma excusas cuando el miedo no cabe. Semanas después me invitaron a otra guardia, en terrenos distintos. Fui con 2 perros criollos que duermen poco y con una vela bendita, por si las dudas. Esa vez no conté ni una de más. Pero a medianoche, a lo lejos, vi 2 lucecitas moverse bajito, como buscando algo entre los mezquites. No se acercaron. Los perros se quedaron con las orejas atentas, sin ladrar. Yo también me quedé quieto, igual que ellos. Y supe que a veces el campo te mira y te mide, y decide si te toca o te deja ir. Hoy, si me preguntan, digo que lo más difícil no fue la presencia ni las voces que no supe comprender. Lo peor fue aprender a contar de nuevo, sabiendo que hay una que no debes incluir. En el potrero, en la vida, en las noches donde el viento no corre. La que no contaba sigue allí, a su modo, esperando al que se le quede viendo. Y yo, desde entonces, al cerrar los ojos antes de dormir, repaso las reglas como quien palpa el filo de un cuchillo con cuidado, cuenta sin mirar, no respondas, y si ves lumbre en el cielo, reza y quédate. Porque en esta tierra hay cosas que solo se quitan si uno no las nombra. Y otras que crecen en cuanto las aceptas en la cuenta. El pacto por amor. No voy a dar el nombre del ejido ni de la barranca. A estas horas todavía me late el brazo derecho cuando la acequia despierta, como si el agua tuviera memoria y me pegara en los tendones para que no olvide. Me llamo Eulogio y soy campesino desde que alcancé la azada. En 2004 me tocaba regar por turnos una parcela pequeña de maíz en la sierra entre Zacatecas y Durango, tierras secas donde el cielo parece de yeso y las lluvias son promesas que casi nunca se cumplen. Yo era de los últimos en la fila del agua. Tenía 3 surcos, un burro flaco y una casa de tabique sin enjarre. Quería más hectáreas, más tiempo de riego, una vida menos apretada. También quería acercarme a doña Lilia, dueña del molino viejo y de varias acciones del canal. Viuda desde hacía años, mujer de carácter que sabía contar costales sin fallar. No era como las patronas de los relatos, era de aquí, con manos curtidas y ojos claros que no se detenían en nadie. A veces me saludaba junto al molino mientras yo esperaba mi turno y ese gesto me alcanzaba para el resto del día. La sequía apretó. Los de arriba empezaron a cerrar con puertas antes de tiempo, el comité hacía listas y yo siempre quedaba para la madrugada, cuando la acequia llegaba cansada y se acostaba en el lodo. Un viejo del panteón me habló de la zanja vieja, un tramo que ya no se usaba porque el trazo nuevo lo había dejado en abandono. Dijo que por ahí todavía corría algo cuando no debía. Mencionó monedas de plata y jarros volteados. Dijo que al agua se le debía hablar como a un animal que entiende. Una noche, con el brazo entumido y la parcela rajada, caminé hasta la zanja olvidada. No fui con rezos aprendidos. Solo llevaba un jarro de barro sin asa, una moneda de 1953 que había guardado para el bautizo de mi hijo que nunca llegó, y la rabia de años de quedarme al final. Puse el jarro boca abajo sobre la grava, metí la moneda debajo y pensé con toda la claridad que pude. Ofrecí darle al canal lo que pidiera con tal de que mi maíz viviera, que la compuerta me obedeciera, que mi nombre no volviera a estar al último en la libreta. El aire cambió de olor,
de seco pasó a hierro húmedo, como cuando se abre una válvula grande. No escuché voces claras, pero algo se acomodó detrás de mí con paciencia. No volteé. Sentí un fresco por los tobillos y supe que no estaba solo. Volví a mi parcela y abrí la compuerta. Aquella madrugada el agua llegó con fuerza. Se metió a los surcos como si los conociera, como si me reconociera. Se quedó el tiempo justo. Las hojas de mis plantas dejaron de sonar como papel quebrado y se irguieron. El burro, que siempre dormía cabeceando, alzó las orejas y me miró como si yo fuera otro. Al día siguiente me adelantaron el turno. No pregunté por qué. El ingeniero del módulo me dijo que había ajustes por pérdidas en el canal, que se estaban cerrando arriba para compensar. Yo asentí y crucé la mirada con doña Lilia. Me pidió que le ayudara a destapar una pequeña toma en el molino. Fui, jalé un tronco que tenía años atorado y el agua corrió tan limpia que nos quedamos viendo el fondo como si fuera vidrio. Me ofreció un café. Le dije que otro día. Las semanas siguientes fueron milagrosas para mí y desdichadas para otros. En mi parcela no cayó plaga. Las guías dieron doble. En la de don Rafa, 2 surcos abajo, el maíz se quedó enano. Él juraba que el canal lo estaba olvidando, que alguien movía las tablillas a escondidas. Yo no admití nada. Dormía en la troye con ropa húmeda por costumbre nueva. Cada madrugada el canal me llamaba con un goteo que se colaba hasta mis oídos como si lloviera dentro del cuarto. Salía y siempre encontraba la acequia despierta, con un brillo leve, como si reflejara un cielo que no era el de nosotros. El primer cobro vino sin aviso. Un gallo se quedó tieso junto a la compuerta chica. No tenía marca de animal ni rastros de pelea. Lo enterré rápido. Aquella noche el agua llegó incluso antes de abrir. Se desbordó tantito y me mojó los pies. Entendí. Dejé 3 gallinas en la toma de la zanja vieja. Al amanecer no estaban. No había plumas, no había marcas. Nada. La gente empezó a decir que mi suerte olía rara. Tenían razón. Cuando regaba, el aire no traía la costumbre del pasto mojado sino algo como sangre vieja y metal. Doña Lilia notó el cambio en el molino. La harina salía más fina, el eje se soltó y trabajaba sin rechinar. Ella sonreía con cansancio y me decía que por fin estábamos remontando. Yo asentía, pero por dentro me crecían espinas. Rafa se me puso enfrente una tarde. Dijo que el pozo de su padre se vino abajo sin aviso, que las paredes se aflojaron como pan remojado. Dijo que el canal se estaba comiendo lo que no debía. Yo miré mis botas y no supe defenderme. Esa noche soñé con la moneda debajo del jarro. Al despertar, tenía el brazo derecho frío hasta el codo y el burro respiraba hondo como si hubiera corrido. La segunda cuenta fue más dura. Una niña se perdió a 2 milpas de la mía, hija de unos jornaleros que venían de paso. La encontraron al borde de la acequia, sentada y callada, con los pies metidos en el agua. No respondía. No lloraba. Se quedó mirando el flujo como si viera dentro de él una procesión privada. Yo fui a mi casa con la garganta cerrada. Mi mujer me preguntó qué traía. No supe decir. Esa noche, en el goteo persistente que me levantaba, distinguí pasos despacios sobre la grava. No eran de bestia ni de persona. Eran de algo que pesa parejo, como lámina que se arrastra con calma. No dije palabra. Probé romper el trato. Fui al tramo viejo con el jarro y la moneda. Alcé el barro con cuidado. Debajo no estaba la plata, sino un círculo marcado en la grava, redondo perfecto, como si se hubiera fundido. Dejé otra moneda, de cobre, por testarudo. El canal rió en silencio. Al volver a casa, el burro estaba afuera del corral, mirando hacia el cauce con las patas delanteras temblando. Lo metí a empujones. El animal se hizo chico de miedo.
En agosto las lluvias llegaron por fin, pero al revés, descargaban 3 cerros arriba y el agua buscaba mi compuerta sin mirar las otras. Los de abajo decían que mi nombre estaba escrito en la corriente, que alguien lo había puesto ahí. Yo ya no dormía. Me sentaba en una silla frente a la puerta con un costal sobre las rodillas. Me dolía el brazo cada vez que el canal se movía, como si los tendones fueran mecates amarrados a la compuerta grande. La última cuenta me la dijeron sin palabras en la madrugada más clara de aquel año. Mi hija menor amaneció con fiebre dura. No se alivió con tecitos ni cataplasmas de mostaza. Miraba hacia el patio como la niña de los jornaleros, quieta, clavada al vacío del canal aunque no lo tuviéramos enfrente. Supe que el agua me estaba cobrando desde dentro de mi casa. Supe que pedía un nombre de mi sangre. Fui a la zanja vieja al atardecer. Llevé el jarro, llevé un cuchillo que usaba para el rastrojo, llevé mi miedo enterrado. Me senté en la grava y me abrí la palma un poco. Dejé caer la sangre sobre el borde del jarro con la esperanza estúpida de convencer a lo que fuera. No funcionó. El canal se puso bruñido y empezó a crecer sin lluvia. Las compuertas de arriba chillaron sin manos. Bajó un golpe que me tumbó de espaldas. El agua me tomó del tobillo con fuerza de hombre. Arrastró mi cuerpo contra las piedras como si yo no pesara. Sentí el brazo romperse en 2 sitios, como varas secas. Cuando por fin me soltó, quedé acostado mirando una fila de nubes muy altas y sin forma. No grité. No tenía voz. Regresé a gatas. En casa mi hija ya no ardía. Se quedó muda 3 meses. Después habló, pero nunca volvió a reír fuerte. El maíz ese año se dio grande y extraño. Las mazorcas parecían llenas de más granos de los posibles, apretados, brillosos, con un sabor ligeramente metálico que nadie notaba hasta que pasaban horas. Regalé la mitad. Vendí otra parte y me quedé con poco. No celebré. Doña Lilia cerró el molino por un tiempo. No pude acercarme más a ella. Nos veíamos de lejos y bajábamos la mirada. Los años siguieron. La acequia cambió de comité, llegaron nuevos papeles, trazos, números. Yo me quedé con el terreno y con el brazo malo. Los de abajo ya no me hablaron. Rafa se fue a Chihuahua. La niña de los jornaleros volvió a pasar un día. Miró el cauce y se fue sin despedirse. Mi hija se casó con un albañil que nunca quiere regar de noche. A veces, en mayo, cuando todavía no cae una sola gota, escucho el goteo dentro de la casa y el arrastre parejo sobre la grava. Sé que no es tubería ni viento. Pongo una cubeta bajo la cama y amanece con apenas una capa de agua que no huele a nada conocido. La tiro en el patio lejos de la zanja y me persigno sin decir frases aprendidas. No es devoción, es miedo antiguo. Escribo esto para que quede claro que hay deudas que no se acaban ni con comités ni con actas. Si uno le abre el camino al agua donde no debe, el agua abre caminos dentro de uno. Y te encuentra. En los nombres, en los brazos, en los hijos. No hagan tratos con lo que camina por el cauce. No lo llamen, ni aunque la milpa se agriete y el cielo se quede duro. Porque cuando venga a cobrar, no trae prisa. Y no se va. El que pisa hondo. Yo me llamo Mateo y nací en la Sierra Norte de Puebla. Lo que voy a contar pasó en 1998, en tiempo de secas, cuando el maíz ya estaba guardado y las cabras eran lo único que daba para ir tirando. Mi padre decía que una noche de guardia bien hecha valía más que cualquier candado, así que me dejé el catre junto al corral y me propuse quedarme despierto hasta que clareara. Encendí el fogón con leña de encino. El humo subía derecho y el aire bajaba fresco desde el cerro. A lo lejos se oían los perros, luego grillos, luego nada.
Ese cambio tan brusco siempre anuncia visitas. Di una vuelta al corral con la lámpara de mano, revisé alambre y estacas. Las cabras se acomodaban inquietas, pegadas unas a otras como si buscaran una pared invisible. Teníamos 12, contadas desde la oreja manchada de la mayor hasta el cabrito nuevo que todavía no sabía obedecer. Me quedé sentado junto al fuego, machete a un lado, lámpara al otro. El monte olía a tierra seca y a piedra caliente ya enfriándose. Cuando el reloj del ayuntamiento dio las 11, un viento que no venía de ningún lado recorrió la ladera. No levantó polvo, no tiró hojas, solo trajo un olor que no conocía, agrio y mineral, como si alguien hubiera molido piedra de azufre en una batea. Las cabras lo sintieron primero. Se apretaron contra el poste central y dejaron de balar. Una pateó el piso con la prisa de quien quiere abrir un túnel. Me paré con la lámpara alzada. Vi el camino, vi el bordo, vi el matorral de tejocote a la orilla de la parcela. Y ahí, justo donde el matorral hace sombra incluso de noche, se abrió una parte de la oscuridad. No fue como si alguien saliera de un escondite, fue más bien como si el monte se diera el paso. Lo que vino era alto, muy ancho de hombros. No llevaba camisa. El pantalón, si lo era, colgaba extraño, áspero, como tela vieja empapada y vuelta a secar muchas veces. Pero al apuntar la luz entendí que aquello no era tela. Era pelo, cerrado y negruzco, y en la punta inferior no había botas. Eran pezuñas, firmes, partidas, marcando el paso con un golpe seco que yo juraría escuchaba por dentro. No quiso verme. No se detuvo. Atravesó el corral como si el alambre fuera un bordado y, sin esfuerzo, levantó a la cabra mayor. La cargó sobre los hombros como si fuera un saco vacío. Me entró el coraje antes que el miedo. Agarré el machete y grité sin pensar. Nada respondió. La cosa siguió camino por la vereda que sube al ojo de agua. El fuego detrás de mí crujió con un sonido ajeno, como si me pidiera que no me alejara, pero el coraje puede más cuando uno se cree dueño de algo. Corrí. La lámpara temblaba y el haz de luz cortaba líneas finas entre magueyes y nopales. El olor mineral se hizo más fuerte y junto con el vino otro, como de cuero viejo, de establo sin limpiar. No escuchaba mis pasos, solo los golpes secos de esas patas contra la tierra. Me parecía imposible que un cuerpo tan grande no dejara ramas rotas ni piedras rodando. Subimos. La vereda se angosta y el monte se abre en claro antes del ojo de agua. Ahí lo vi con más detalle. Sus brazos eran de hombre, nervudos, la espalda marcada por surcos que no eran cicatrices sino otra cosa, como si algo hubiera pasado por ahí raspando siempre en el mismo sitio. La cabeza iba enmarcada por cabello largo y sucio, y en medio asomaban dos cuernos retorcidos, firmes, con la superficie gastada por rozar troncos o paredes. No volteó del todo, solo ladeó lo suficiente para que yo alcanzara a ver un gesto que no era sonrisa ni mueca, apenas el movimiento de quien sabe que puede ir más rápido. Seguí corriendo hasta que la vereda se volvió piedra lisa. El ojo de agua estaba delante, negro y quieto. El animal se paró en la orilla. No soltó a la cabra. Bajó el cuerpo, como si escuchara algo que yo no alcanzaba. El aire se apretó, sentí un dolor leve detrás de los dientes, luego un zumbido bajo, continuo, que me vibró en el cuello. El animal dio un paso dentro del agua. No hizo oleaje. La cabra pataleó una vez y se quedó rígida, como si la hubieran dormido con un soplo. Yo levanté el machete. No por valentía, sino por no saber qué otra cosa hacer. Entonces pasó algo que se quedó pegado en mi cabeza desde esa noche. El animal alzó una mano, no para defenderse, sino para señalar. Marcó con el dedo hacia el lado donde la vereda retoma su curso y sube a los potreros abandonados. Al principio no entendí. La lámpara barrió a la derecha.
Entre las hierbas y piedras vi marcas recientes, huellas humanas, varias, mal puestas, unas grandes, otras pequeñas, el paso cruzado y torpe de quien carga peso o de quien corre sin mirar. En uno de los bordes, la tierra estaba revuelta y se veía la marca de un costal arrastrado. El olor a azufre se mezcló con algo más, café húmedo y dulzón, derramado donde no debía. Aquello me dio la medida de algo que había estado pasando sin que yo lo viera. En esos meses, varios vecinos habían perdido animales. Todos culpaban a ladrones. Yo mismo había visto una vez a unos forasteros bajar por la barranca con linternas. Lo que me mostraba esa mano negra no eran cuentos. Eran pasos, los de siempre, solo que quedaban ocultos bajo la palabra correcta. Bajé el machete. La mano con pezuñas retiró la señal, giró el cuerpo y se internó más en el agua. No chapoteó. No dejó rastro. Cuando la lámpara barrió de nuevo, ya no estaba. La cabra mayor tampoco. Me quedé solo con el zumbido adentro y el corazón golpeando contra el hilo de la lámpara. Regresé al corral con la idea fija de revisar al amanecer las huellas. No dormí. El fuego se consumió lento. A primera luz, fui al punto donde la vereda subía. Las marcas estaban intactas. Seguí el rastro y llegué a los potreros viejos. Encontré tiras de cuero, pelos pegados a una cerca baja y un pedazo de costal con manchas oscuras ya secas. También vi huellas de botas pequeñas, como de niño. Eso me heló más que lo otro. No por pensar en fantasmas, sino por entender que allá arriba venían familias enteras a hacer lo que necesitaban para comer. Ladrones de carne con caras ordinarias. Bajé con el estómago apretado. En el corral me esperaban mis otras 11 cabras. Les di agua, les abrí el pasto del barranco chico. Fui al pueblo. Le conté al encargado de la comisaría lo que había visto, no todo, solo lo que un hombre puede decir sin que lo señalen de loco. Le hablé de huellas, de costales, de un camino hacia los potreros. Subimos 3. Encontraron lo mismo. Desde ese día, el patrullaje cambió de rumbo. Ya no cuidaban solo la entrada del valle, también la salida alta. De lo otro no dije palabra. No por miedo a que se burlaran, sino porque comprendí que no hacía falta. A veces el monte pone figuras para que uno entienda. No siempre son santos, ni vírgenes, ni animales comunes. Son cosas viejas que tal vez han estado aquí desde antes de que nosotros hiciéramos cercas. No sé si vienen para ayudarnos o para llevar lo suyo, pero esa noche sentí que me estaban enseñando dónde mirar. Pasaron meses sin pérdidas. Las cabras engordaron, el maíz alcanzó y mi madre volvió a hacer queso para vender los domingos. Cuando llegaba la hora en que la sierra se calla, yo igual encendía el fogón y me quedaba un rato a mirar la línea negra del cerro. A veces creía sentir el mismo olor mineral, leve, como recuerdo. Entonces apagaba la lámpara y dejaba que la noche recuperara su forma. Una vez, ya en agosto, me animé a subir al ojo de agua a plena tarde. Quise ver si había marcas de pezuñas. Caminé despacio. No encontré nada. El borde de piedra seguía liso, la superficie limpia. Me agaché y vi mi cara ondulando. Me habría gustado pensar que todo fue sueño, pero no era necesario. A veces lo real no necesita repetirse para comprobarse. Hoy tengo mi propio hato y mis hijos corren entre los magueyes. Cuando me piden que cuente historias, no les hablo de cuernos ni de risas escondidas. Les digo que hay caminos por donde pasan cosas que no saben de nuestras leyes y que conviene escuchar cuando el monte se queda callado de golpe. Les digo que nunca se peleen con lo que no entienden, pero que tampoco cierren los ojos cuando algo les señala un rastro. El resto lo aprendí aquella noche, viendo desaparecer en el agua al que pisa hondo. Y con eso me basta. Río quieto.
Yo me llamo Mateo y nací en la zona de Tumbalá, Chiapas. Desde chamaco me enseñaron a trabajar la tierra y a cuidar animales. Mi vida siempre fue sencilla: amanecer con el canto de los gallos, revisar la milpa, llevar las chivas a los bordes del río Tulijá cuando apretaba el calor, volver al atardecer con la espalda cansada y las manos llenas de tierra. En 1982 yo tenía 28 años y una calma terca que pensé que nadie me iba a quitar. Me equivoqué. Todo empezó a finales de abril. La sequía venía pegando duro, pero en el recodo del río, justo donde el agua se adelgaza entre raíces de amate, todavía corría fresca. Yo llevaba a las chivas en 2 tandas para no alborotarlas. La última vez del día era la más tranquila: sombra alta, luz anaranjada, grillos y ese olor a lodo tibio que siempre anuncia la noche. Esa tarde llegué con mi machete al cinto, un costal con sal y una cubeta para lavar unas heridas de una chiva que se había espinado. Las dejé bajar en fila y me senté en una piedra lisa, de esas bruñidas por años de corriente. Todo normal: las campanas pequeñas en los cuellos, el trago de agua, el sacudir de orejas, las nubes prendidas al oeste como tela sin prisa. Fue entonces cuando una de las chivas, la pinta que me parió gemelos ese año, dio un balido áspero y tiró las patas para atrás con un brinco torpe. Pensé en un tronco, en una rama que la agarró por el cuero, en una resbalada. Me paré rápido. La pinta empezó a resbalar como si el piso se moviera. El agua no me llegaba ni a la rodilla, pero la vi hundirse más de lo que debía. Había algo que no entraba en la cabeza. Di 2 pasos, el lodo me tragó hasta el tobillo, y sentí una corriente fría que no correspondía a esa parte del río. No era ola ni remolino. Era otra cosa. Me metí sin pensarlo. Agarré a la pinta por el cuello y tiré hacia mí. Algo la jalaba desde abajo con una fuerza que no era de animal. En mi pueblo uno aprende a medir la fuerza por instinto. Un lagarto pega tirones secos y luego se desplaza. Un pez grande vibra y se suelta. Esto no. Esto sostenía parejo, con paciencia, como manos. El agua se me subió hasta la cintura y mis piernas se entumieron. Traté de meter el machete, pero el lodo apretaba y yo no quería soltar a la chiva. Entonces vi una sombra alargada pegada a la barriga del animal. Se movía contra la corriente sin hacer ola. El pelo se me erizó de pies a cabeza. Hundí la cara para mirar mejor. Lo que vi no lo confundo con nada: un torso pálido, piel como de hoja remojada, ojos muy abiertos y redondos, negros por completo. De la cintura para abajo, una forma que no era de hombre ni de pez, una cola larga con escamas opacas, amplia en la base y angosta al final, moviéndose despacio como si tanteara el mundo. La criatura sujetaba a la chiva de las patas traseras y la empujaba hacia una grieta del fondo, un corte oscuro entre piedras que yo nunca había notado. No pensé en santiguarme ni en gritar. Jalé con todo lo que soy. La chiva pataleó y soltó espuma por la boca. El bicho levantó la cabeza un segundo y me miró. No era mirada de furia. Era como si midiera cuánto me faltaba de aire. Sentí una punzada en la nuca y por un instante me vi desde arriba, pequeño, torpe, encajado en el río como un insecto en miel. No sé cómo, pero le metí el machete a la punta de la cola. No fue un golpe certero. Apenas un tajo. El agua se enturbió. La criatura se soltó y retrocedió con un movimiento de látigo. Saqué a la pinta como quien saca un saco pesado. Cayó sobre la orilla, tiritando, y las demás chivas se apretaron bajo el amate con un nerviosismo que no les conocía. Yo salí a trompicones, el agua me pesaba en la ropa y me ardían las piernas por el lodo. El río quedó plano. Ni una burbuja. Ni un pez a flor. Solo esa calma falsa que da miedo. Le revisé las patas a la chiva, marcas moradas en las cañas, como dedos apretados. No sangraba. Yo temblaba.
Junté al rebaño y me eché la pinta al hombro. Caminé hasta el corral con el sol ya abajo, sintiendo la espalda fría y los oídos zumbando como si el río siguiera adentro. Esa noche no fui a la tienda ni prendí la radio. Me quedé sentado en la puerta con una lámpara de petróleo y un café que no bajaba. Los perros no ladraban. Eso me puso peor. A medianoche, un golpe suave en el techo, como si alguien arrojara puñitos de arena, y un goteo detrás de la casa. Salí con la lámpara. No había nubes, no llovía. Caminé hasta el bebedero de las chivas. El agua estaba turbia. Olía a metal húmedo. Me mareé y regresé adentro. Al día siguiente fui con 2 vecinos a ver el recodo. Les conté lo que pasó sin adornos. Se rieron con nervio. Dijeron que sería un lagarto flaco. Les señalé la grieta entre piedras. Uno lanzó una rama. La corriente la chupó y la desapareció sin ruido. No dijimos nada. El otro vecino mencionó una historia vieja, algo que hablaban los abuelos en Tila, sobre seres de agua que no cantan ni hablan, que miden a las personas como si fueran presas, que a veces no quieren gente, quieren cabras, perros, cualquier cosa tibia. Me dio rabia oírlo en voz baja, como si nombrarlo lo trajera. Le pedí que no siguiera. Me miró con pena. Durante una semana llevé a las chivas a una parte diferente, arriba de las piedras, donde apenas cubre. La pinta no quería acercarse al agua. Se quedaba atrás, rígida, con las orejas pegadas. Yo tampoco quería acercarme. Pero el campo no se cuida solo. El tercer día amanecieron huellas mojadas cerca del corral, marcas con una forma rara, medio mano, medio aletas, como abanicos que se cerraran y se abrieran. El suelo estaba seco alrededor. Solo allí, brillante. No le conté a nadie más. Cerré todo con alambre extra y dejé brasas prendidas en un bote, como me enseñó mi madre para ahuyentar malos animales. Dormí a ratos. Soñé que el techo goteaba dentro de mis pulmones. Desperté con el sabor del río en la boca. Pasaron 2 semanas. Pensé que quizás se había ido, que el corte entre piedras llevaba a un brazo hondo que se conecta con otro cauce, que el bicho encontró otras presas. Entonces una tarde de mayo, cuando ya oscurecía, escuché el balido de una chiva que se había quedado atrás. Corrí con la lámpara. La vi parada en seco, mirando hacia el río como si alguien la llamara sin ruido. Di 2 pasos y sentí el aire más frío que en el resto del potrero. La chiva dio un paso, luego otro, y de pronto su cabeza bajó como si algo le pesara del cuello. La agarré. No la solté. Sentí un tirón que venía de la tierra, no del agua. Era como si el mismo terreno jalara hacia esa grieta invisible que yo ya llevaba en la cabeza. La chiva se desmayó. La cargué, mirando al suelo para no ver más de lo necesario. En ese momento entendí que tenía que elegir, dejar el recodo de por vida o esperar a que el recodo viniera por mí. Al día siguiente, temprano, moví el corral unos metros hacia adentro y cerré el acceso al río con troncos cruzados. Parecía exagerado, pero me dio calma. Fui a la iglesia, dejé una vela, no por devoción, sino por costumbre. Con los meses la vida se fue acomodando. La pinta volvió a parir. La grieta seguía ahí, pero yo ya no. Pasaba lejos, con las chivas pegadas a los matorrales. Un día de agosto llegó un vendedor de sal y me dijo que en Salto de Agua habían perdido perros cerca de un arroyito que llevaba al mismo río. Dijo que no oyeron nada. Que solo los encontraron arrastrados entre raíces. Sentí el pecho helado. Me guardé la historia como quien guarda una navaja. A veces, cuando se va la luz y el cielo queda limpio, el Tulija refleja las estrellas como un techo sin fondo. No puedo evitar pensar que allá abajo hay ojos abiertos mirando hacia arriba, pacientes, midiendo, esperando la torpeza de uno. No sé si lo que vi tiene nombre.
No me hace falta. Sé que existe, que no pide permiso y que no necesita hablar para hacerse entender. Si hoy paso cerca del recodo, el aire me cambia. Es una señal chiquita, casi nada, como cuando la tierra te avisa que va a temblar. Acelero el paso, mantengo la vista en el monte, dejo que la mente se llene de cosas simples, aparejar una mula, revisar la cerca, contar las crías. Con eso me alcanza para llegar a casa. Muchos años después, cuando vienen los nietos, me piden historias del campo. Les hablo de siembras, de lluvias, de caminos. Cuando preguntan por el río, digo que es bonito de lejos, que da vida, que hay que respetarlo. No cuento lo demás. No por vergüenza. Lo guardo por cuidado. Lo verdadero pesa, y el agua, cuando parece quieta, guarda lo que no queremos volver a ver. El silbido. Yo tenía 26 años en 1997 y vivía solo en una pieza de adobe a las orillas de San Miguel el Oxochitlán, en la Mixteca poblana. Rentaba esa pieza con un cuartito aparte para guardar costales de maíz y herramientas. Había trabajado todo el día reparando la cerca del potrero. Al anochecer prendí la lumbre con ocote, calenté café y me tiré un rato en el catre a escuchar los grillos. No iba a tardarme en dormir, pero el sueño se me fue de golpe cuando escuché un silbido allá afuera, en la brecha que conecta con el camino viejo. Era un silbido afinado, como de alguien que sabe sacar melodías con paciencia. 3 notas largas, 2 cortas y otra larga que se sostenía hasta perder el aire. No era viento. En la sierra el viento chilla distinto, arrastra polvo y mueve las láminas. Esto sonaba a alguien de pie, quieto, esperando respuesta. Miré el reloj, eran las 11:20. A esa hora solo andan perros flacos o borrachos tardíos, pero el silbido no tenía titubeo. Repetía la misma secuencia como si estuviera llamando por mi nombre. Me quedé quieto. Pensé en asomarme. Luego pensé en no hacerlo. Mis vecinos estaban lejos, la luz más cercana era la de una casa hacia abajo y ya se había apagado. La lumbre dentro de mi cuarto apenas alumbraba el comal y el jarro. El silbido siguió, clarito, sin acercarse ni alejarse. Siempre a la misma distancia, como si el que lo hacía hubiera clavado los pies en un punto exacto. Me levanté, me puse la camisa, los huaraches y me acerqué a la ventana. La abrí apenas un dedo, lo justo para mirar. Al principio no vi nada. La brecha es de tierra dura y bordea una pila de piedra que construimos entre varios para el agua de temporal. Allí, encima de la pila, estaba un perro grande. El pelo cenizo, desparejo, como de animal mojado que se secó a medias y se revolcó en polvo. No tenía collar. Tenía la cabeza muy grande y los ojos brillaban con una luz que no era reflejo de mi fogón. No sé explicar por qué lo supe, pero en cuanto lo vi quise cerrar la ventana y poner tranca. El perro no estaba parado. Estaba sentado en el borde de la pila, con las patas delanteras colgando hacia afuera, igual que un cristiano recargado a descansar. Y el silbido salía de allí. Sus fauces no se abrían como para soplar, y aún así la secuencia se repetía, paciente, exacta, burlona. 3 notas largas, 2 cortas, una larga. Me ardió la nuca. No era normal. No era broma. El perro inclinó un poco la cabeza, como si supiera que lo miraba. Cerré la ventana sin hacer ruido. Atrancé la puerta con el palo del metate, acerqué la mesa, recargué un costal de maíz. No quería gritar. No había quien llegara aunque gritara. Descolgué una cruz de palma bendita que guardaba desde Semana Santa y me senté en el suelo con la espalda contra la pared. Empecé a rezar despacio, con la boca seca, sin apartar la vista de la rendija. El silbido continuó, siempre a la misma distancia. Yo sentía el corazón en las sienes.
No sé cuánto duró. El reloj marcaba las 11:50 cuando me animé a mirar otra vez por la rendija. El perro ya no estaba sentado. Ahora estaba de pie, pero no como un perro. Afianzado en las patas traseras, alto, desgarbado, con la espalda curveada como de hombre viejo que carga bultos, avanzó 2 pasos sobre la brecha sin apoyar las manos. Cada paso iba acompañado del mismo silbido y no movía el hocico. Volteó hacia la milpa, como escuchando un llamado de allá adentro, y empezó a caminar rumbo al monte, con calma, como si tuviera toda la noche. Lo seguí con la mirada hasta que lo ocultaron los izotes. El silbido se internó por los surcos, rozó la barda de piedra, subió por la veredita y se fue apagando poco a poco. Cuando ya no se oyó nada, me quedé como estatua. No dormí. No cerré los ojos. La lumbre se fue consumiendo y la pieza quedó en penumbras. Afuera ladraron 2 perros, lejos, y luego mucho silencio. Cada tanto me latía la idea de que el silbido iba a volver a aparecer detrás de la puerta, a 2 dedos del suelo, como una broma mala a la que no sabría responder. Al rayar el sol, abrí la puerta. El aire olía a tierra fría. Fui a la pila donde lo había visto. El borde tenía marcas, como si algo pesado se hubiera sentado allí largo rato. En la milpa, a la altura de la barda, noté huellas raras. No eran de hombre ni de perro. Eran largas, hondas, y dejaban una especie de línea al centro, como si al apoyar algo duro lo arrastrara apenas. Busqué más. Seguí el rastro hasta el mezquite grande. Allí, justo donde a veces me siento a deshiervar, encontré la tierra apisonada y una piedrita blanca con forma de diente. No la toqué. Volví a casa por un frasco de agua que mi mamá había llevado meses atrás cuando vino el padre a bendecir la pieza por la cosecha. Eché unas gotas sobre el borde de la pila. Al tocar la piedra, salió un vapor mínimo, como el de la comalera cuando cae una chispa de agua. No hacía calor. El sol apenas asomaba. Me dio frío en la espalda. Seguí con el resto del agua por la vereda. Cuando dejé caer un chorrito sobre la huella más honda, el vapor salió otra vez, más fino, como un aliento que no quería dejarse ver. Ese día trabajé en silencio. A mediodía pasaron 2 vecinos en burro rumbo al pueblo. Me preguntaron si todo bien. Les dije que sí y que traía sueño. No quise contar. En la tarde, sentado a la sombra, pensé en la melodía. La tarareé sin querer. Me supo amarga en la lengua, como si al reproducirla llamara a alguien. La corté de golpe. La noche siguiente dejé la cruz a un lado de la puerta, un machete al alcance y la lumbre encendida más tiempo. A las 11 todo estaba quieto. A las 11:15 también. A las 11:30, nada. Hacia la medianoche, cuando ya me iba venciendo el cansancio, escuché otra vez. 3 notas largas, 2 cortas, una larga. No venía de la brecha. Venía de la parte alta del potrero, donde guardo el yugo y la carretilla. En ese sitio hay un guayabo viejo. Me temblaron las manos. No me moví. La secuencia se repitió. 1, 2, 3 veces. Después paró. No se acercó. No se alejó. Solo paró. Yo respiré como quien sale del agua. Pasaron días sin que volviera a escucharla. Empecé a dormir poco a poco. A veces me despertaba de golpe porque en el sueño alguien chiflaba detrás de mi oreja. Cambié la cama de lugar. Puse sal detrás de la puerta, un consejo que me dieron de niño. Llevé al cuarto un ramo de ruda. Trabajé más horas para llegar rendido. Parecía que se me iba a olvidar, hasta que una madrugada, de regreso del río, cargando 2 cubetas, lo volví a oír, bajito, en la barda de la milpa del vecino. No me volteé. Caminé derecho. Entré. Cerré. Atrancé. No quise probar suerte.
Un mes después, en domingo, me animé a contarle al padre. Me miró serio. No prometió nada. Nomás dijo que no repitiera la melodía y que no respondiera si me silbaban y que mantuviera ordenado el altar. Regresé con un puñito de sal bendita y la cruz ya reseca. Ese mismo día fui al mezquite. Donde había visto el rastro, la tierra tenía un brillo extraño, como si la hubiera lamido una lengua caliente. Eché la sal allí. Luego fui a la pila. Volví a tirar agua. El vapor salió otra vez, leve, tercamente leve. Han pasado muchos años. Me casé, me cambié de casa y rara vez subo al cuarto donde viví entonces. Cada que paso por ahí, sin embargo, me vuelve el sabor amargo a la lengua. A veces, de noche, en temporada de secas, cuando hasta los grillos callan y la sierra queda tensa como al filo de un machete, juro que oigo la secuencia, lejos, bien lejos, en la línea donde la vereda se vuelve sombra. 3 notas largas, 2 cortas, una larga. No me detengo. No la repito. Camino sin voltear con el rebozo de mi mujer apretado en la mano y la idea fija de que, si respondo, algo se va a sentar otra vez en la pila, con calma de persona que no tiene prisa, a tocar una llamada que no es para cualquiera. No sé qué era. Lo que sí sé es que lo vi sentado como nosotros, que caminó en 2 pies, que el aire a su alrededor tenía un calor que no venía del sol, y que el agua sobre la piedra, por algún motivo que no puedo explicar, despedía un aliento mínimo, como de escondite viejo donde alguien aún espera. Y cada vez que me lo recuerdan, el sueño se me va, no por el cuento, sino por la simple posibilidad de que un día yo, sin querer, tararee la melodía completa y del otro lado alguien, lo que sea, la termine por mí. El vigía maldito. Mi nombre es Efraín Castañeda y escribo esto a la luz temblorosa de un quinqué, más por necesidad que por voluntad. Han pasado 20 años desde que las montañas al sur de San Mateo Tepozal, en el invierno de 1999, devoraron a mi primo Floro, y todavía no he hallado descanso. Guardo su recuerdo y el hedor a tierra removida en cada pliegue de la piel. Quizá al dejar estas palabras libere, siquiera un instante, el pulso de terror que me persigue desde aquella temporada de siembra. Éramos hombres de campo desde la cuna. Nuestros antepasados abrieron las primeras terrazas que bordean el cañón y dejaron, junto con las semillas de maíz criollo, un modo casi ritual de enfrentar la madrugada fría, el primer café, el silbido que se pierde entre los surcos, la reverencia breve ante la cruz que corona el huerto. Floro y yo heredamos, además, un lote apartado al que la gente del pueblo rehuía. No había casa ni alambrado ahí, solo un mar de zacate que sonaba lúgubre cuando el viento del norte barría la ladera. La parcela guardaba, justo al centro, un espantajo viejo plantado en una estaca de mezquite. Nadie recordaba quién lo erigió. Se trataba de una figura desgarbada, hilachas de manta negra, un sombrero sin ala prendido con alambre oxidado y, en lugar de cabeza, una calavera de res blanqueada por el sol. Aquel par de cuencos vacíos sorbía la luz, sobraba con mirarlos para sentir que algo respiraba detrás. Jamás pensamos en retirarlo. Entre campesinos sobrevive la idea de que ciertas cosas, por inútiles que parezcan, guardan un aliento que conviene no contrariar. Así lo dejamos, incluso cuando los primeros brotes de maíz despuntaron como dedos jóvenes en la tierra oscura. Trabajábamos de sol a sol, ajenos a cualquier presagio, hasta que la negrura empezó a oler diferente, más espesa, como leche cortada. La noche en que lo comprendí, los perros de la ranchería se desataron en un coro frenético. El ladrido venía por oleadas, estrellándose contra la sierra. Salí con la lámpara de batería. Apenas crucé el portón de palos escuché un crujido, una pisada turbia detrás de los surcos. Llamé a Floro, sin respuesta. Avancé, apartando las hojas húmedas, y al llegar al claro del espantajo me estremeció un escalofrío. La figura estaba inclinada, como si el palo padre se hubiese combado bajo un peso invisible. A la mañana siguiente las gallinas amanecieron sin ojos, metidas en un silencio imposible.
Los puercos se negaban a comer y las vacas mugían con un bramido inquisidor. Floro insinuó la presencia de un jaguarillo, pero no hallamos huellas. Al tercer amanecer sentimos los cascos de las reses golpeando el corral. El toro semental yacía con la garganta hendida y ni una gota de sangre en el piso. Todo su líquido había desaparecido. La gente empezó a murmurar que aquella franja del cañón era sitio de paso para los que nunca terminan de irse. Yo quise quemar la milpa, venderla quizá, pero Floro se aferró. Había visto a su padre arar esos mismos surcos, decía, y no permitiría que el miedo creciera como maleza. Para demostrar valentía propuso montar guardia nocturna. Acepté acompañarlo durante la primera, aunque llevaba el estómago anudado. Nos acomodamos junto al granero, la brasa del café casi azul. El silencio pesaba tanto que se oía el latido del monte. Fue entonces que percibimos un arrastre tenue, como costales húmedos sobre las hojas. La lámpara apenas recortó sombras y reveló, a pocos metros, algo que se erguía. El espantajo caminaba entre los tallos, su calavera exudando una saliva oscura. No emitía sonido, solo el roce seco de la manta. Floro alzó el rifle de varilla y disparó. El primer tiro le voló el hombro izquierdo, mostrando que dentro no había paja. Un hueserío reseco, unido por tendones negros, se sacudió como avispa herida. El segundo tiro partió la estaca, pero la criatura siguió entera y se nos vino encima. Corrimos a la casa, y mientras yo cerraba la puerta escuché el grito de Floro detrás. No era su voz, algo le arrancaba el aire, mezclándolo con un bramido cavernoso. Clavé el cerrojo y atranqué la hoja. Minutos después la madera retumbó sin ceder. En los intervalos emergía un susurro que reptaba por las rendijas, mi nombre, repetido con una cadencia de tierra mojada. Amaneció, y con el primer rayo salí arrastrando el machete. No hallé rastro de Floro ni del espantajo. Solo un surco fresco, profundo, que corría desde el centro de la milpa hasta la barranca. Lo busqué 3 días. Bajé al cañón, llamé entre ahuehuetes, seguí cauces turbios, cada paso coronado por ese olor agrio, ondeando como un velo invisible. Al 4.º día topé, en lo alto de un peñasco, el sombrero sin ala, empapado de una sustancia negra que se evaporó al tacto. El comisario escribió desaparición por extravío y se marchó sin mirar el cañón. No pude abandonar la parcela. Algo me retenía, tal vez la esperanza de negar la pesadilla. Me quedé 2 semanas más, durmiendo a ratos, hasta que una madrugada de luna menguante escuché de nuevo el arrastre. Salí con la barreta, y lo vi, el espantajo estaba de espaldas, masticando algo rígido. Me acerqué con la furia del duelo, levanté la herramienta y golpeé la calavera. Se astilló como cáscara y de su interior cayó una lengua humana, hinchada, todavía palpitante. Corrí al arroyo y lavé las manos, pero el agua ya tenía ese sabor metálico que no se quita. Cuando regresé, la figura había desaparecido, en su lugar quedaba la estaca ensangrentada. Esa mañana empaqueté lo poco que tenía y abandoné San Mateo Tepozal. Hace media hora creí oír la voz de Floro susurrar mi nombre desde el patio, idéntica aunque hueca. No abrí la ventana, pero distinguí una silueta huesuda, con un cuello de raíces sosteniendo la calavera bovina. Se balanceaba, acechante, hasta que un gemido seco quebró la quietud. Las ancianas decían que la milpa late como criatura y que al cegar cortamos hueso. Tal vez despertamos algo al hundir nuestras semillas en su carne. De haberlo intuido habría dejado el campo baldío, pero la ignorancia germina mejor que cualquier grano. Ahora la deuda madura y su cobrador pega los pasos al umbral. Si la puerta cede, seré parte del espantajo, un nuevo rostro blanqueándose al sol, aguardando al próximo campesino valiente. Si te gustaron estos relatos, regálanos tu like y déjanos tu comentario, y no olvides suscribirte al canal para que sigas recibiendo las notificaciones de los próximos relatos. Tu apoyo nos ayuda a seguir creciendo dentro de YouTube. Nuevamente, 1000 gracias y nos vemos en el próximo relato.